Azul fell-awen ay atmaten, a taysetmatin. Mreḥba yes-wen ar nnuba-agi-nneɣ. Kenwi daɣen, wid i d-iṭṭalayen, i yettferriǧen deg nnuba-agi-nneɣ, mreḥba yes-wen. Deg nnuba iɛeddan, nehḍer-d daɣen d acu i d lfayda n liman. Nenna-d belli Adem d Ḥewwa ɛṣan Ṛebbi, issufeɣ-iten-id Ṛebbi, iḍebbeɛ-iten-id deg lǧennet. U nenna-d daɣen Sidna Ɛisa, d netta i d aɣ-d-isellken. Leslak-ines, mačči xaṭerc netta d nnbi, mačči xaṭerc netta d argaz yelhan. Sidna Ɛisa yugar nnbi. Yekka-d nnig lanbiyat merra, d mmi-s n Ṛebbi. Mmi-s n Ṛebbi mačči ar teksumt, mačči s idammen, lameɛna s ṛṛuḥ. U nehḍer-d belli yefka-yaɣ-d lǧehd i wakken-nni ad nili d tarwa n Ṛebbi, yerna daɣen ikkes-aɣ urrif n Ṛebbi fell-aneɣ, yefka-yaɣ-d lehna d Ṛebbi. Ass-agi-nni, u tikkelt-agi-nni, ad nehḍer f tikli tajdiṭ. Win yellan yettamen s Sidna Ɛisa, d lexliqa tajdiṭ. Ad nɣer u ad nṭil d acu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Yers-d deg wawal n Ṛebbi, ara d-nɣer tura, d acu i d lexliqa tajdiṭ. Amek i ilaq ad nɛic nekni seg wid yumnen s Sidna Ɛisa. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, Romains 6. Tikli n umasiḥi. Acu ara d-nini ihi? Ad nkemmel ad nettɛici di ddnub i wakken ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad timɣur? Ala. Nekni i yemmuten deg wayen yeɛnan ddnub, amek ara nkemmel ad nettɛici deg-s? Neɣ ur teẓrim ara belli nekni akk i yettwaɣeḍsen i wakken ad neddukel d Ɛisa Lmasiḥ, nettwaɣḍes yid-s di lmut-is? S weɣḍas nettwamḍel yid-s i wakken nekni daɣen ad d-neḥyu akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmegtin s tezmert n Ṛebbi, ad nekcem di tudert tajdiṭ. Axaṭer ma necrek yid-s di lmut-is, ad necrek daɣen yid-s di ḥeggu-ines. Ilaq-aɣ ad nẓer belli amdan-nni i nella zik yemmut, yettwasemmer akked Lmasiḥ, i wakken ad temmet lǧetta yeččuren d ddnub. Ur nettili ara d aklan n ddnub, axaṭer win yemmuten isellek si ddnub. Imi nemmut akked Lmasiḥ, numen daɣen belli ad nidir yid-s. Neẓra belli Lmasiḥ, seg wasmi i d-yeḥya si gar lmegtin, ur yettuɣal ara ad immet. Lmut ur tezmir ara ad teḥkem fell-as. Axaṭer taluft n ddnub yefra-tt ɣef yiwet n tikkelt i dayem. S lmut-is tura atan d lḥey, idder Sidi Ṛebbi. Ula d kenwi, ḥesbet iman-nwen am akken temmutem ɣef wayen yeɛnan ddnub. Ɛicet i Ṛebbi di tdukli akked Ɛisa Lmasiḥ. Tura, ur ttaǧǧat ara ddnub ad iḥkem fell-awen. Ur xeddmet ara ccehwat n tnefsit-nwen am zik. Ur ttaǧǧat ara lemfaṣel n lǧettat-nwen ad d-ɣlin di ddnub, i wakken ad ixdem yis-sen ccer. Lameɛna, qeddmet imawen-nwen i Ṛebbi am win i d-iḥyan si lmut, i wakken ad tqedcem fell-as, ad txedmem anagar lxir. Ddnub ur yettuɣal ara ad iḥkem fell-awen, axaṭer ur tellim ara seddaw n ccariɛa, lameɛna seddaw n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Acu ara d-nini ihi? Ad neǧǧ ddnub ad iḍebber fell-aɣ tura, imi nella seddaw n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, mačči seddaw n ccariɛa? Ad ɣ-imneɛ Ṛebbi deg wannect-agi. Ur teẓrim ara belli ma tuɣalem d aklan n yiwen i wakken ad iḍebber fell-awen, ilaq ad s-taɣem awal, ama d ddnub yettawin ɣer lmut, ama d ṭṭaɛa n Ṛebbi yettawin ɣer tudert taḥeqqit. Lameɛna, ad neḥmed Ṛebbi imi zik tellam d aklan n ddnub. Ma d tura, tḍuɛem s wulawen-nwen awal i tlemdem. Tettuselkem-d si ddnub, tuɣalem d aklan n lḥeqq. Tura, a wen-d-hedṛeɣ s lɛeqliya-nwen i wakken ad tfehmem, axaṭer annect-agi yewɛer i lefhama, am akken tsellmem iman-nwen zik d aklan i lɛar i wakken ad txedmem lɛar. Tura, sellmet iman-nwen d aklan i lḥeqq, ṣṣwab, i wakken ad teṣfu tudert-nwen. Asmi tellam d aklan n ddnub, texḍam i lḥeqq. Acu i trebḥem s lecɣal-nni swayes tessetḥam tura, lecɣal-nni i yettawin ɣer lmut? Tura tettwaselkem si ddnub, tuɣalem d iqeddacen n Ṛebbi. Lfayda-nwen d tikli deg ubrid yeṣfan akked tudert n dayem. Ddnub yettawi ɣer lmut, ma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tiwi-yaɣ-d tudert n dayem di tdukli-nneɣ akked Ɛisa Lmasiḥ, Sidna. Aytmaten, a taysetmatin, dagini iweṣṣef-aɣ-d Pawlus belli nekni am ticki d ttejra. Am ticki d ttejra yeẓẓan neɣ yettwaleqmen ɣef ttejra yelhan. Nekni daɣen am akken i nettwaleqem ɣef Sidna Ɛisa. Liman, win yumnen s ugellid Sidna Ɛisa, yettbeddil lɛeqliya-ines, yettbeddilent lemnanat n wul-is, yettbeddil lxaṭer-is, igemmu ar ṣṣura n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yettak-d Ṛebbi lexliqa tajdiṭ ara yi-d-yefk ar wul-ik. Ɛla kulli ḥal, mačči ad tettwaxelqeḍ d ajdid lebden-inek, lameɛna ul-ik, lxaṭer-ik, ttexmam-ik, lebɣi-inek, merra yessizdig-iten ugellid Sidna Ɛisa. Bac ad aɣ-d-isefhem Pawlus, yeɛni d acu d lmeɛna-ines, yenna-d am win yettwaɣeṭṣen. Sidna Ɛisa yettwaɣeṭṭes deg waman, sdumɣen-t deg waman, i wakken, am wakken ara d-nini d rremz, symbole, n tezdeg. Nekni yumnen Sidna Ɛisa nettwaɣeṭṭes, am wakken nemmut asmi i nettwaɣeṭṭes, asmi i nekcem deg waman. Sidna Ɛisa yemmut, yettwamṭel. Lameɛna ur yeqqim ara deg uẓekka. Isker-it-id Ṛebbi s lǧehd d ameqqran, yeɣleb lmut, yeɣleb ddnub. Imi yekcem deg lqaɛa, am ticki d aɣeṭṭes i yettwaɣeṭṭes. Nekni daɣen, imi nettwaɣeṭṭes, am ticki nekcem deg uẓekka. Lǧehd n ddnub yettili deg yebden yeddren. Ma yella bunadem yemmut, lǧehd ur yesɛi kra n tezmert fell-as. Ur s-izmir ara. Xaṭerc ulac tudert deg lebden-nni. Ɣef wayagi-nni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur dumeɣ ayen sdumeɣ deg yisem-is, yefka-yaɣ-d lǧehd i wakken-nni ad neɣleb ddnub. Yettekkes-aɣ-d deg ddnub. Ma yella tumneḍ s ugellid Sidna Ɛisa, ilaq daɣen ad d-ibin wayen mi semman tikliwi tajdiṭ. Tikli tajdiṭ s lmeɛna n ṛṛuḥ. Amek ara d-nini tikli tajdiṭ? Ma yella win yellan yettxemmimen yir ttexmam, ma yili deg ugellid Sidna Ɛisa, ilaq ttexmam-nni-ines ad yizdig, ad yettwakkes, ad yekkes ccer deg wul-is, ad yekkes ccer deg ttexmam-is. Ma yella win yettakren, ilaq ur yettaker ara. Win ixeddɛen, ur ixeddeɛ ara. Win yettmennin ccer i widak nniḍen, ilaq annect-nni ad yettwakkes. Ilaq ul ad yizdig. D tagi-nni imi semman lexliqa tajdiṭ. Lemnanat-nneɣ mačči d lemnanat n ddunit, lameɛna lemnanat-nneɣ ad sɛunt iẓuran-nsent deg wawal n Ṛebbi. Mačči d ayen isehlen, imi ara t-id-nini kam bnadem, lameɛna asmi i numen Sidna Ɛisa, am ticki i nemmut s lmut-nneɣ, yettwakkes-as lǧehd i ddnub. Ɣef wayen i d-yenna, ilaq ad nbeddel tikliwin. Ilaq ad ibeddel ttexmam-nneɣ. Am ticki ara d-tiniḍ, ad tleqmeḍ kra f tzemmurt. Yellan zzman neqqar-as nekni ajpuj. D azemmur-nni ur nesɛi ara zzit yelhan. Aɛeqqa-ines d aleṭfan, ur yesɛi ara lbenna. Asmi ara t-kksen, ad as-xedmen, ad t-leqmen f tzemmurt, yettak-d zzit yelhan am tzemmurt-nni. Akken daɣen nekni, nettwalqem deg Sidna Ɛisa. Imi ara nṭil ar wul n Sidna Ɛisa, imi ara nṭil ar ttxemmam-ines, imi ara nṭil ar lebɣi-ines, ilaq daɣen annect-nni ad yili d lebɣi-nneɣ. Ilaq lxir yettmenni Sidna Ɛisa, d ttxemmam yellan deg Sidna Ɛisa, ilaq ad yili d ttxemmam-nneɣ. Ul n Sidna Ɛisa yellan zeddig, ilaq ad yili d ul-nneɣ s tezdeg. Xaṭer s idammen n Sidna Ɛisa, ttekksen-aɣ-d deg ddnub, ssiriden-aɣ, yettbeddil tikli. Win ixeddɛen ur ixeddeɛ ara, win ittakren ur ittaker ara. Ilaq ad yeǧǧ tudert-nni taqdimt, ad iḍfer tudert tajdidt. Annect-agi, ɛla kulli ḥal, mačči d ayen i nezmer s ufus-nneɣ, mačči d ayen i nezmer ara d-naɣ, lameɛna ilaq ad s-t-nessuter i ugellid. I wakken-nni, mkul taswiɛt, gar anẓal, mkul ass gar anẓal, Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-yefk lǧehd i wakken-nni ad nbeddel ttexmam-nneɣ. Ay aytmaten, a taysetmatin. Taxerrubt ugellid, l'église-ines, d agellid Sidna Ɛisa i tt-isruḥuyen. Ilaq ad tili d tafat. Sidna Ɛisa d tafat, yenna-d: "Nekk i d tafat n ddunit." U yenna-d daɣen: "Kunwi d tafat n ddunit." Yenna: "Kunwi d lemleḥ n lqaɛa." Lemleḥ yettak-d i lqut lbenna yelhan, yettak-d i tuččit lehna lbenna yelhan. Lameɛna, ma yella lemleḥ-nni ur yesɛi ara lbenna-ines, s wacu s ara s-id-nerr? Ɣef wayagi-nni, daɣen i nekni, ma yella neqqar deg wulawen-nneɣ, neɣ ɣer wid nniḍen neqqar-asen belli nekni d imasiḥiyen, ilaq tikli-nneɣ ad tbeddel. Tikli-nneɣ ad tbeddel ar waytmaten d taysetmatin. Ilaq ad nemḥubb gar-aneɣ, akken i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Sidna Ɛisa iḥubb-aɣ s lemḥibba tameqqrant. Sidna Ɛisa yefka-d tudert-is ar ɣur-neɣ. Ɣef wayagi daɣen, nekni, ilaq tudert-is, ilaq ad d-tili deg-neɣ. Ad nḥubb gar-aneɣ, ad nemḥadar gar-aneɣ, ad nemqadar, ad nqader aytmaten d taysetmatin deg txerrubt, deg l'église. Ad nqader imeksawen-nneɣ, wid i ɣ-isɣarayen deg wawal. Ad nqader wid i ɣ-yugaren, wid i d-yusan d imezwura ar liman. I wakken-nni, Sidna Ɛisa ad ifreḥ wul-is, imi ara ɣ-d-iwali nekni d arraw-is, nemyeḥmal gar-aneɣ, nemḥubb gar-aneɣ, ad yili d lferḥ deg wul-is. Ɣef wayagi-nni, aytmaten taysetmatin, ilaq-aɣ ad nbeddel tikli. Ilaq-aɣ ad neḍfer lemtel n Sidna Ɛisa. Xaṭerc lemtel n Sidna Ɛisa d lemtel ameqqran. Ulac nnig-s. Ɣef wayagi-nni, ilaq ad nessirem i wakken-nni Sidna Ɛisa s lǧehd-is ad yimɣur yisem-is. Ɣef wayagi ay aytmaten a taysetmatin, ad awen-d-iniɣ ass-agi-nni, ilaq ad nessuter i ugellid i wakken ad aɣ-d-yefk lǧehd. Lǧehd i wakken-nni ad nbeddel tikli, ad ncabeh ar Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yettak-aɣ-d lǧehd. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Ar nnuba i d-iteddun, s lɛaḍima n Ṛebbi. Amin.